Jadi ang ani live ni first time live video khai tong ora Facebook on orang nulis kang khai di tahu ang may kok sabai bedi sabatam sungnai norok je proof nai mani norok jano samani ang jotono tini share khai bai kha aboni ya golo bujudi norokungsasuk sungna musungke anora jago sungpai ang post khai mani thajung pro post khai mani share khaijak yako nang nungya chini photo rok nang nungya kok rok khake boi share khai proke brung brung ke share khai lega loge loge no video rok sanam lega ba tabuk ang je ukong no sabi share khai mani take tangi share khai be take biang thangbai ka golung de borma lachi de tamno lachi nani tabo nai khana bole ano manai ano bahai ke tola khiklai manai gulung de borma very good nang mani tongo very good mani de toratui don't worry ang actually ang nijini bagai wana ya buji kha uji lukuni borok rok paksa buksu tamo tamo ni salai ni share khailai tonglai bekha abatam ani simide jayang tong ro jagao tamo kokno tui sakha sabukhu takpani siya ko si ariang meska saimali abo sabongkha what happened Tripura kulis tongkha phaisung phai what happened ketal khayei okay teisa borok bangra thung ang belai kheno wana jak bomti hai borok tuma mentality tui ba tongbai kaisa maniman khangke amono bahai ke sabai shukru boi bono pura buthar paya sak borong asake kuthum layo musu kuthiyo shukru kuthum ma haike take biang kama bai kha omunishoro biang kama bai kha ora acting khaina ni nanya aso gulung nung ja chaja ge hangka ke ora ni nung thangmano nung hai nang nung ya borong ni dorkar korei sang nung hai borok rong i jaga excuse runa bu phaya angor acting bu khai tong ya okay take koi mungsa sungra ya phai nai phayo asuk sinamble an kok sungde angni rongni question answer na hinji phayo tini live gani live phaino kun dorkar korei agulong ang sak sungna torja gya bele apu ano nirok si kotor sunawo ang bu nirok hai parani sia beri khorok sano tongmani nirok si ani video no hajak ge asa ke ano kuchugo ti saka tak tumani nirok na no na hoi nu hoya angi batam tumani niron tang na shira jak lang bo sasti ko ang bo sai meya 삭삭 떨다고 보. 바기 시방 삭삭 떨다고 히. ताकि तुम्हारी कोई मंगसा संग्रग लिया संगबाई सिद्धि ए बोनो रिचा जमातिया जे सामानी जे ट्रोल खाइमानी खाइका ताबो के व्हाट हैपेन हि सि संगु बोनो सिते तै संफायो अर जागाव तुमा अंखा हि akon bahai ke oroniyo phai sarak sinai ba fake account khulogui se broke troll khai tongo himmat sa korei nijini real account bai ke saphaiwani lasia de bri be he walai tonglaiwani bosa si mungsa reason korei fake news si rewine bro hai ke troll khai tongo tini ang joto proof ni rong ni bskango berai rokha ani mungsa dorkar kri ni rong bskango bo hai ke proof roani
but marokha ani bangai ya nirok ni bangai si hai ke nirok ni bokhro bisini uyong ya de erek nirok ni bomotom moti khesi no khoi pai nai hani bangai si maro nirok ni kahani bangai ani kokna chaja ya botong nai chaja tong ke kubbi si thawo na ka ro dia no gulung de borma sababu belengka khan ekte na hajak tong ha tamang khasa fake account khulok lai kaisa report khaija kai nai u account report khaija block thang khang ke ketal khe account khulok lai finai hai brok share khailai finai nang nungya no khe asuk ke share khailai tong lai kha ba facebook khulok kha ke u bomangsi khoroksa borok no hai mang ke haya saja kha ke obviously boni mentality kisa haya ngai no boni pura physically afan boni mentally torture khaimani omo onik chaya ble ta khaidi bote heke norong ani chaya tong kha ke norong na kadi anggo sekan chaya tong kha ke norong na kadi hapano ani tuma jaya no nirok phunugui bumaro nan tuma jaya bor jaga chaya angkha tuma hangka ke ani kaisa no chaya phunuk laya ang wanji bai kogro puhi tini ang proof borokha boje wanji ya nirok ni sak ni borok no ang u kaisa kok samani facebook o kaisa comment tuma rokha je chini borok rok kisa gorong ganang ke si wanji hi hojago na bele oraniyo baksa borok si khud si hojang na omangan personal experience bai si sai tongo tabo kaisa example ronai jeng pandaro pha thangka hazu ketal kisa gorong ganang mokol koto phanu ke si tuma ho o hazu ketale wanji gorong hai se hi omo para rogo hojago normally chini normal life sung joto si bo hai ke hobo but ang u comment thangi sama bai tuma no chaja ge ang bai kha tiprasa chalarong nang haya hoi tongpu are chini borok rong nang tumani haya honai ba chin borok nai thuk tongo joto jakan borok kaha sitra haya bakha kaha borok haya thung mix tongo chini borok kaha mang hai bohoya bini borok kaha mang hai bohoya joto jaga kaha haya tongo tumani shiawi ba hai lengka pungka ma ang bai bo nirok chung hai ke homani ba hinga ke chuno chaja ge angkha chung tuma saya sakha ro jaga o tiprasa chalarong na haya hopu hai hopu chungno openly chini mungti haya ke hoi tung bukhuk haya ke seiwei robo photo haya rogo chini face add khai robo boti rong no khini rok side stoni bai siwo main focus ke tima chalarok na tamani ho bo kaisa sini rok roi tong sibo but chungno je openly chungburi no je hai ke openly chuno insult khai tongman bono ke koi sinuglia biang thangbai ka tabok nirok ni chaya ungpuro hangka ke joto phai tuma khai phai tripura ni artist rok tani tubak tabuk ke shiring takhe tumani pengya nirok ni frok ke chungbo sawo but tabuk chono tripura ni artist rok no chono bo hai ke lasi sungsa ke khaijak tong ha apro ke mani koisa bachane kare biang thambai ko fans rok video nai fro like kaisa rok khake simi fans ingya complaint khaiti police station go tumahi complaint khainai shia borok rong no jesukpa butok khaidi bono sikri di bo shiale shia khe si painai tak bo hai nga khyang tak shanti khenok asuk tong khamang chawi nungui susto khe haire chini lukuni borok rok ta oro jago khorok sapa borok alga dofani borok phai chungno harm khai tongya chini sak ni thini borok rok si chungno harm khai tongo taki biang thangbai kya asuk haya ke re bro khaijok afrom ka ke koisa basana kri koisa mangsa sana kri even chung u rep no te kaisa videos na man bonosa si photo tuma khai sung kaisa paper ro kaisa message seiwei aro jago chung kaisa message ro ni bangi si bono samani bono normally chung tuma nu khorok sa bari ni rep ungkha ke busajo gori barakan mani bangai rep khaijak po hai khaijak po ire bari ro khi ro hojago okay bari ro khongkha bono bat ro di ujeri barakai kangkha ke bo hai ung bari tong che tong mani bangai rep ung boti hairong na si sung seiwi kago jawa seiwei bono tuma khai seiwei bono sung khibo that's mean tuma
o je norok samani word abo ungya ko haya haini bangi rep khaijak boti haya hi jeng samani si bono sasi tuma khai ko screenshot naw si share khailai ko asuk de bekar hila hai de asok tongbai langni ro samungkri khade tai chai nongoi busu kosto ke biang page ro hawi rutuk karai to baka angni je sisia baksa photo ani ro skri kha biang ni pro haike rutuk to bo angni je screenshot naruk maro ha ule ani ro o photo kri khable hi sake mani kothok mi but po haike lasi sungsa ke jungno because tak sake saw nai uje samuni bangai ni rok saw over acting ro khai tong hai ro hi acting khaiwo ang just camera ni biskango simisi because abani samung ang acting kahang ke khai ke sini ro gano kahang honai burning personal life no buino saiwi lap kono no are manai ang ani personal life no buino sawi kono lap kri hnai no 1 year sekang ang shiring ke tongkha but haino hai tak tuma nukjak fika ukok nukok kifili haino hai phai ano busuk ke khoti khai tong bono ni rok nuk tong na shiring ke tong mau angbo but wai busa hai ke shiring ke lai ro sinai अब हम बताना नहीं चाहते उसको कोई बात नहीं nirok ang oron yo nai tong na uje fake account khulogui nei troll khaine rong ni bisingo nirok troll khailai frola asuk lengka ke group o share khailai kha mang khang ke ang je thaising fro share khaibai mani rong no je post share khaika bono pu group ro horbai di asung no jodi nirok tripura dofani bangi khai tong khage tripura sarang ni bangi nirok kahanai khangke bono share khai di bono ke to share khai maya comment sa sibang ya ko amte ha jagaro go hke nangmani kok suiwi ni rok post khaile comment sa sibang yang nai like sa ro yang nai nang nungya photo haya buini tuma beri walai lai ja KTM sanlai walai lai phu tuma anglai phu bote hairong share khai di lengka si share khai lai nai la ko bokhup nong ni le lama nong himde ani lama nang hing tong mani dara ani lama ang hing tong mani no but aro jago tuma khaika kebeng ang phayung ga ke ang ba khui klai sinai klai kha ke ang busawa ni bangi yak nang nai bile u yak ronai si koi skri kha te si suklogo ani lang ang hing tong ble ni rong ni lang kebeng yana ble chini chaya krita joli si ani chaya krita joli si dekho ani chaya kri hinga ke tumani ang troll khai jak ba asuk se ani chaya kri pi hijo to shikhang ke ang tumani troll khai jak be strong manai nai rok manai tong di manai khang ke kahang si chini sak ni bangai manai di asung no sanai ni rong ni thani ang asa ko kabang tai shalia please bo hai mungsa sung share khaiwa ni sakang bono shiwi nai di moni biskang unklok tuma bo bomti hai situation mukkubai de dala de hai lungka share ta khai di hai lungka bini kokno puito ta sa di tuma no khorok sa bro phai takho bukho ni khunjo to khatlang thang pai bing ke nang u hai ke kopro wi na ya we ule ani khunjo talang thang pai pu hinde hai de kas nai tuma chini borok ro hani bagi thui tong ha tak sakha ke honai chini borok ro na haya hoi tong ha hi ang bo tiprasan Jamatia debor ma thik rungja chudu Jamatia debor maya joto bukung barano nang hajago Akash debor ma tumang khababai mung sangya hai nai tong ding ke hai sinai
bo salsa ni ne bo din phainai tabana di din to phainai khana phungai ke bo din phainai boni soning ke bo din phainai ba din ha wo haya bono to manai nei ble hai din phainai hi nai sing tong ke angya chaya no lang support khai mayo sama jaga ang 100 ba support khai nei आपको फर्स्ट से फॉलो कर रहे हैं हम बात नहीं बिवा तो गलत हुआ है बट हम समझ नहीं रहे इन्हीं बॉयफ्रेंड वन से ही सोल्जा गई सी नोना ट्रोल खाई बाई हाय नु ताक और निरोंग सादी आनी बॉयफ्रेंड नो वन से ही सोल्जा गई आनो ट्रोल खाई फ सोल्जा गई निरोंग नी प्रूफ से जिक्री बोझे वांसा दे वांसा यही सोल्जा गई फ हंके आंग उ कक थाइजा सामानी चिनी बरक रो गरन गनां हंके सी वाजे ही होजा ग मानि वाले तुमा चाया नुगुइ नि रखाय के ट्रोल मा खाइलेखा ताबुक नि रक निजे से निजेनि साकनि बरक निजेनि थुइक रोंजां ना से सिनिलिया ना ब्ले नि रक निजे सिनिलिया हाके आनो ट्रोल खाइने ब्ले वाजे बाहि कहाँ के मैं तोंगनाय ने का जो तो मिली गई राहुल देव वर्मा कहाँ के मिली हुई तोंगनाय ही जों सिरिंग सिरिंग के तोंगमानी जों कोई नो मुंसा होया के ताक तुमानी जों के हाके होजाक तोंगबा एम बेकरी खानाय मालिया थैंक यू हर काहाम हेरिन सन टिप्रासा हर काहाम थुमा हानों सोंबाय सिलिको सुबानि तुमा क्वेश्चन रक तोंगसि सोंसति आइनोला आं चाया नो गया के बुयाना चाया ही हमबाय फरं के तुमानि का सुनाय करि कइसानो ताक आं जे प्रूफ रो प्रॉब्लेम न ताके फाइबे हांता रिचार्ज खाइदि Susan, how are you? I'm fine. Or Pai Sung Pai Tong for how are you? Nang nya bai kok sakhang ke u kok ni meaning tuma bono khang ke buji bai nai le ya. Selano hoja pun kaisa jole jak tong. Buri rok no bo hom ble buri rok hi buri rok ri bara karmani bangi rep khaija go buri rok tong heni bangi rep khaija go u rok hi hom prole ni rok bahai ke homa bo tak sela rok hi hoja prong ka ke ble no thei kutukla hata clear ke tani sai roe ba je buri rok sela ni se kusugo ta thangdi talai di bhai angui bo bsai no kok bara samaya bahanok ngui bo betano kok bara samaya buri rong ke tumani asa khai khemang khaijak bo chini borok rok hai mangsi bahai khe buino haya khai manai sinai tongbai ungkhe chini borok rok hai tang hondi chini borok rok hi tang hondi jero ke nang sa hojak painai त्रिपुरानी borok rok supporters rok nukjak bai hamble besuk jorati support khaika buni kokno puito ta chade manai charanjit deborma dara angke buni kokno puito chaya nirok se buni kokno puito chai tongbayo angni rok ni buni kok chaya na puito ta chadi ni no tini oro jago ma phayo jepik najak abo khesabuni Bopik Bishonat Deborma Bopik chani kok sai tong nang Shirin khen tong kha that means hai tong na utti prasa celebrity rong no je pha sa tung pa hon tung koi mung sa homa ya ni de koi ga saro ma ya ni de tite jaga nai kha ke jo simao Khaya bai Padya Jamatia Hai no hai ma hoko Hai no ano kisa mobile recharge khai rogra de
प्रकाश देव आको नि फोन नंबर रही रह दी तई रंग रह दे आं दुकान थांग रिचार्ज खाई रनाय थैंक यू मीन सनाम लाइ दिसलाम ले गाचा लिमिट तो तंग सनाम दिता तुमा बा सा हाइके लाइ बाय बो आना तोला सकलगनाय खाना तोला सकलगनाय नि रंगनाय सा बानता दे शेक जाक तंग तुमा आना तोला सकलगनाय हि हलाय थैंक यू सुदीप ब्रज कुमार जमतिया हमें बेतन के हमें हजा फु जरा हमें प्रो हमें को खाना वे हाया खेनु फु बोनो जे हाया खेनुक नाय रगो मा बुचि नाय को borok khoroksa buchi mani bai ingyable joto ma buchi lainai nung khoroksa borok mani kosok yaphar ka ke nung hainai oi sanai hinde bono nung sukang khubrui naine na ble kuai khili sunai yaphar phasi bisingo busuk sundui rokha kai busuk kuai rokha tuma rokha khuai nai na ble poni pore si sana ble nung ba haija yapha ja haija sanai tuma haike thuibai ko haike thuibai wo asuk blindly trust ta khaidi koino bai agi jorani siming tabuk jorani ni hima jungja nogoi phaibo bai je sinai sisibo changsal je siaro ba hai tong thoksa thokema tongjang hima tongko ang je jago tong ang haike phai nei phedi ni ro ang haike phai nei phedi bui oro jago phaiban bai tuma ma khai bui ni sini jak nuk jak tongo joto no tongo bai dara joton tongo ang haike phai nei di usuk ni simi usuk ungkha nirok nana su kotor khaikha tabuk nirok anan te se tola suklo इग्नोर ही तो करते आए इतने दिनों से कॉक सामानी लेंखना तैनुंग नागारी मुक तैनुंग आन तोत्रा लंका शिजाक असक कपलंग तंग हा तैनुंग आन दरका करे प्रीतम देव वर्मा निरगा सके मुक्ति खिखलाय रखा जोंनो तुम्हानी नांग नुंगिया कॉक रोना तिले ट्रोल खाइबो नांग मानी कॉक सादी आं ताक जरावो असक जरा तै ताकले शिखा सोबा ट्रू फ्रेंड या सोबा कबै लगेरो नाय या असक जरा बिसिंगो आं बरक गोबां माने सिनि पायहा हाय अर्पिता Nice to see you too, Arpita. Biang thang bai ka ta ke koi mangsa sungri abile. Sungsti ko. Jadi sungbai sti ang answer ni muleng le habla oro ni hai chok a so goi biang thang bai khabo ta fake account ni malik ro phai bai sti ko ये सब में टाइम वेस्ट मत करो Pitoya pude bibizugle bai ke muk tri thangs nai bo bu phayo hai lengka sing tong ha ke ba mudri ro sa khai liable hai ke amu mutri thai abo ko no sa muthu le hi phaya ko lai bo hai ke pha de ni ro ni mutri disturb khai mana hi looking so cute as usual keep shining girl thank you so much love you Arpita belai no nai thok khamem tumano nai thok ja khabo
Prem Tripura Bishaka Kolai Jejaga Nini Chaya Kare Okok no Manada Ha Nini Mukano Kusol Big viral Maluk ang bono tangi share kajak nung aro tangi ne nai mawo actually obere anya bo Indonesia ni ke norok tangi search kai nai mawo P positive biba me positive ang positive no tong mani baba but nu khana ble tuma khai tong ro jago go ke bu question sunai kri ha bai ke question sung sinai bo fake borong mang sing ke because borong shite tu she hai ke khai tong go bai ke question sung sinai no taksa si sebab jole oisi reaction roi tong khoni ade taksala tumana jole oni na so ara jaga ang buji unni rok busu khano jealous feel khaijak tong tumani se jealous ngani nang hu ni ro bu khaidi ko mungsa ang mate alka samukri hi jomono khai tong phai bla ang balka job mang khake ang mono yakai ro nai by Christina phai ha Satrai sogoi khulum sok dibono Raj Jamatia please Baksa mim senamnai rogle lengka dor make rengbai bon Chini borok rok lengka talented mang do hepa nang mani jago use khaime ani bangai hai klai tongmai la hako Always remember haters Shivo haters butongnai hajangnai butongnai but hajangnai tongu hiu haters rong nile bare roi maya bele because kahamani hingka ke asuk daiti area hayamani ke lungka eru haini bangai hayamani area sakang bono kaswani nangnai angbo naising tongma hamko tei bu siring ke halai thangtang he like ang 1 year sakang omono jodi ang clear ke rokha ke tine angmo hai din nai wani nangla khamna so tini ang clear ke sai roko omoni ya golo bu hai ang bo hai ke troll khaija khangke afro ang ani borok rong na haya sakang ke afro nirok ani against ang by the please because oron you ano bini borok phai haya sanai tong phaya so much jealous tama su jole ja khasa bikas te perma Nini nok bisingo thangai ang tandom nrito khai tong khake nung bu joli nai no ta Are you crying? No, I'm not. Tangai ang kanai bo. Ani mukti magna. Tamanong khai troll khai jaklang bo. Asis te borma. Shito ni rok si tumana no troll khai. Ang bahai ke sungphai ko ano tani troll khai hi. Puibo shia bo hai. Hebela ko. Tumani shia kila hai ma ho ba. Shidi ko sakang. Sini borok ma shidi hi se homla. Tani shia wila hai ma ang bai bo. Nini kan belai. Misangga. Nini kan. It's a big step to reply. Thank you so much, Tara. Thank you so much. Ang shiring ki tongi anglia. Because ang nu kado ang tumakha kha. Jehetu chungno troll khaijak tongo. Maybe. Chini ka lagi ni borok chungno protect khaini na. But no one is there for us. Hai ni bangai chung khut. Chini bangai ma phainai. Chini khut ni bangai chung lorai ma khainai. So boni bangai ang tinoro ni rong ni buskango. I don't want to see red eyes. Smile please. For your well wishers. Okay. Oh, hai da takok. Actually ang takok yang bukok si. Takok bukok sa si sinili hai ke si phai beteu. Kokborok sadipu. Hindi sake bu honjag u Biva Jamatia. English sake bu brong ni problem. Soi kokborok bai sei rong haji ni borok ro waji gorong ke si waji gorong gana ke si waji hi honjag hi clear ke si sei ro bono sa si buji bai le ble. Ang batai tuma language no use kaisin ang mama ni si Bangla, English, Hindi, kokborok asak jangte alka language maya ble.
nangnya chini borok rong na mang tani haya hopu maximum time chini borok rok pai mang thungja gung ka ke sung even recently si angwaisa tuma sungkam volcan club facing thang phai mani aro ni phaifra ang rasta rickshaw naising tongo khoroksa chula phaiboi ang mailangka misbehave khaiphai ha max thujak tongmani max khologai makhang phunok dim bas kang phai hojak phaibo maybe u borok naifa tongnai bo naifa tongnai tabuk aro jago chini borok no hingke tabuk ni rok no sadi tuma sanai u borok rok no mane ga di waisa ni ni mane ma bela nai thoku mane rok khake ba mane na ya do hai ni rok le zo le roi ka roi mang tong siung ke ba hai makhang ba te ma hai ke phuli sai tong sinai na ble mane jak le nai musuk phu ka roi mang tong ba ingke ni rok le ani tak khuk rok ani bu khuk rok stay strong sis always ha actually mane karak no bui shubai thokjago mane le thik no so asak bu strong tang di asak bu ano joto hoye ang bu joto no hoi tong ye je honai rong na so hoi tong bla ang ba mi Jamatia sobabo mo ko biang thangbai langbo 919 borok ni bisingo khorok ni khorok tham sungkho tei rok biang thangbai langbo asa group ni borok rok biang thangbai langbo tagle sungphai bai sti ko question answer oni bangai ho phai bai sti ko tabo hongkam ko ang jodi no ani o post rong na sakang share khayang ke tak phoro ja hom phai kum ko wajai ni tama phu wajai ni hai phu wajai ni bahai phu bahai ke silang thang wajai hi chini bro rok le nai thok de je ke pade hai mang deng sinai tama chin borong ni mokol le je ke pade hai mang deng sinai tama chin borong bukung le wa bolong hi hoja ke kaise de hajak tama ni ro nang ya khana ke mani ko thong nang na celebrity to brand celebrity sak torja gopho ang ni jena sak sama celebrity hi gosai maya kho sak jona ang bhai ke torjang na ang bhai ke attitude phunung nai ani ro mung sak krei tuma tong mung sak krei ani lekha pora ba asak kubang ya ani family ani background asak ganang photo ba bu nya ani bufa chakri khaine bu nya buma bufa ni rang bai chai ang asak khobri sani thainya but ni rong je sani musukmani je sungni musukmani bono tangki bono karibo te alka sungni musuke sungpai bai sidi te 10 minutes hai time tongo poni pore khang offline thangnai lachi baili ya bri rok ba heke bro sala rok thungku thunglai se wala lai tongnai suo posa se fake account ma si saus ganang ke ba phaibe diko real account bai nan buskang ke baksale tongo saus ganang phone number sa roi ro dapot ma ke phone khai ke le tei khorok sale amarpur ni tuma songkam bo mang ani mandar bo thar phi si video khai kho tongra di nona hai ang bolong ni mandar ro phinai ble tongra di hai asuk din bokro go poza ruju ja khaisi thong mani ta thui de pai belang tuma koisa mong sa pangle ble ako ke ang bo thang sinai offline no so thangna sakang ni rong nang sanai please bo hai ke jodi ni rok te waisa hai no hai post rong no khake thangai phurungdi omoni sorok no poti hita khai di hi khaine hinke kaha kok lam pir di nang nuya kok lam tap pir di te chini borok bai borok bo hai ke ta walai lai sidi
kubuni borok baksa tong buji nai rok nai lengka monai tong lai bai hena ule nang tong lai habrok bai brok nahi bono sibai di nijini borok rok kujugo kakake bono bahai ke tola khiklaini bahai ke tola sukleng namais nanglai o hai bele pararogo hai bo jekhane phane hai bele o nijini gana gini ni borok rok hasai phailele hakesi tuma haya pha khai rosinai mungsa jaya pha khai rosinai jeke pa tola lai suklu borong khaime bo tani maya bo tuma ma khabuni rok taksana nangya asuk news rok ni rok bote internet rok ro ni musu khake u hasuk thangdi kubang borok mase ma nangya haya klai tongbai bo bithi mase khe thui tongbai bo bote hairong no thangi nai tisai to boini ya kalai bai di block khailai di meme sna lai tuma malai ta फालतू हम बाय हर का हम थुबाई सीधी जो तो